twaete kumanya terisegi ya bana ba minto abakoriye birogo ebyo bwa MCA eyenesegi ya Matiang'i na William Ruto. Ruto atete ko mwana oito obosokunka ekinto gwancha nandi nabasoroire abantu ba minto ekero mo gochwa ke kura mumanye nga ekura eyu Matiang'i gwake ekinege ntege tangani ke bwana tukoboso mutuo enesegi ya Matiang'i na William Samoei Ruto chikura chire Baringo ingaki batanchire tanyo Gideon Moya borchiko esengencho tategetia nyoro busoku sobo lakini ntumo gusi twachakurwa na ntutweka tutene namo tubwate si abana aba barese ticket ya UPA ese birogo bya Nyamaiya na Ekerenyo ekerogo kya Nyansion ntubwata abana babere barese byama biroso murengo o Matiang'i byama bya Gusii PDP na UPA igo tumanye stogwa kikura ito chama ya UDA tigege ndiri gichukura Rift Valley kiagara nani tunaenda kubarwanira yoro watafute kura Baringo na kule Eldoret tunawaombea mema kule lakini iga vyama vyetu vya Kisii ndio ambavyo tutapatia kura nande tulikuwa na bwoba tumanye bo abana abami tumonya kwa guchibesa morete asante sana chirete kabisa ikiagera ine bango yaitu letera abantu abanyene besa banyakira moko igwe sebese ywere ine bonus iri atigari tenke nero bakonya koleta ngora moko igwe isichire incapitation eri university nero yaachire oyuakanira omwana we school igebe serike gocha tigabale to so bonge ero genda muoshi lakini ngakiechikura tafadhali tutene na Matiang'i Aberekis town